Assam, Puducherry, Kerala, Tamil Nadu, amadi West Bengal gi pangthokadawriba assembly election gi vote khombagi thabak khamthengna kalle April 10 dagi hawgadawriba mikhal asigidamak Prime Minister Narendra Modi na ngarang numidang wairam NDA mirip singidamak Puducherry da road show chatkhi kilometer ama hena sangba road show adu chatlaba matung Prime Minister Chennai da amuk chatkhi PM Modi ngasi Kerala da thungbaga mafam aduda mikhal gi campaign da saruk yaduna NDA mirip singi vote khomgani haire nakalamarom da Congress leader amadi Lok Sabha ge opposition leader Rahul Gandhi su ngasi Kerala ge Alapuzada United Democratic Front UDF ki campaign program da saruk yaduna mikhal gi vote khomle kachapana amadi Kanachunanda Pangthokadaba Thauram Kayada Su Sarukyagani Haire Amaromda CPM gi General Secretary MA Bebina Kottayam District da Pangthokadaba Left Democratic Front LDF ke campaign program da Sarukyagani Haire Panbe Abade Assembly Election asi Assam Kerala amadi Puducherry gi oina tangkak amakhakta da lakliba April 10 da Pangthokadabane Tamil Nadu gi oina su tangkak amakhakta da April kulhumdoi da Pangthokani loinana West Bengal gi oina tangkak ani thokna April kulhumdoi amasung kun 10 da pangthokadabane state mga sige mikhal gi vote masingna lakliba me marida pulap thigani